Chi gan i weld y rhai fan hyn sydd yn arddangos, yn siŵr bod nhw yn awyddus iawn i gweld pwy ohonyn nhw fydd yn cael ei galw allan i'r brig. A ni wedi gweud wrth gwrs pleser gweld y dosbarth hyn y flwyddyn hyn. Dyw'r dosbarth hyn falle ddim y gorau yn yr adran dros y blynydde cynt, ond mae hwn yn bleser i weld. Gallu bod yn eitha hit and miss ydi o'r dosbarth yma? Ydy, mae. Ambell waith mae'r adran yn cael fel qualifies am sioe ceffyl y flwyddyn. A wrth gwrs, fe gei di digon o gystadlu am hwnna. Dim y blwyddyn hyn. A mae'n dibynnu weithiau sut dyn ni'n disgyn o ran lle mae Royal International hefyd. Mae hwnna penwythnos sy'n dod yn diwe. Odi, mae'n wythnos bach digon bisi. Ti'n ffili wneud y ddoi sioe os ti'n dangos yr ceffyl yn y dosbarth hyn. A dyma ni, mae'r ddoi addurniad wedi gofyn i'r linell fynd mas to, ac ti atgofio, Charlotte Owen, Ta Dauntless. Gath ddod i'r brig ar dechrau'r berniadu, dyma hi, 1567. Ond dyma pwynt bach, a dyma bach o tensiwn, falle. Mae yna rhyw trafodaeth wedi bod rhwng y ddau yn nhw, ac wrth gwrs mae yna... Dwi'n meddwl bod yna rhyw newid yn mynd i fod, wyt ti, Rob? Wi ddim yn gwybod, mae felly ferniad jyst yn twlu nhw mas, jyst i gael gymaru, yn dyfe? Ie, cael edrych. Dyna beth wi still yn meddwl, a wrth gwrs, dyw'r ddoi ferniad ddim wedi bod â'i gilydd yn cael golwg arno nhw. Mae'r het y steward wedi dod off, a nôl arno, Dewis wedi wneud. Jess Pritchard. Wel, David, le ti barnu fan hyn, mae newidiad wedi bod. Edrych ar y gwena. Jess yn bles iawn i ddod i'r brig. Borderfield Mr Titan. Borderfield Mr Titan, ie. Enillodd i flwyddyn diwetha. Yn y dosbarth i'r Ceffylau Hela yw Marchogaeth rhai bach sydd gen i fan hyn, ac wrth gwrs mae enillydd wedi cael ei gyhoeddi a Rob Jones a finne David Oliver sydd wedi bod yn dilyn y dosbarth yma o'r dechrau. Rob, Jess Pritchard yn ennill. Jess wedi ennill eto. Fe enillodd i'r dosbarth hyn blwyddyn diwetha. Borderfields Mr Titan yw'r ceffyl sydd wedi cael y double whammy hyn o dan y doi feirniad. Billy Moran ac Sarah Chapman. I fod yn deg, fe weles i'r ceffyl hyn yn trafeilu ar dechrau'r berniadu a wedyn Sarah ar ei gefenau. Mae'n heiddi yr wobr hyn eto, fel wedon ni. Fe enillodd ei flwyddyn diwetha a wedi wneud i to flwyddyn hyn. Wedi cael ei magu gen Tracy Jones, wrth y march Balfour Whisper, sydd wedi bod yn llwyddiannus yma yn y rhan byd Cymreig yn yr gorffennol. Ti'n gweud yn gynharach, oedd wir. Odi, mae'n geffyl sydd yn batrwn plaen, ond mae digon o quality yn y fe. Ti'n edrych ar y ceffyl un, a mae dyna geffyl smart. Dyna beth sy'n... mae bobl yn edrych am yn ceffyl hela, rhywbeth sydd ddim gormod o arab neu rhywbeth fel yna. Mae hwn yn batrwn cryf, fel ceffyl cryf i hela. Borderfields Mr Titan. Yn ennill to, y dosbarth yr ceffyl hela. Llai o seis, bach maen nhw'n gweud. Dim dros 105.8 centimetr. Jess, wrth gwrs, yn ferch. Wedi wi still yn ifanc, wi ddim yn gwybod. Gyda'i ofyn iddi. Mae wedi bod yn cystadlu yn dosbarthu dangos am blynydde. Wedi bod yn broffesiynol. Dwi'n credu bod hi still yn broffesiynol yn diwy, yn helpu bobl a'i ceffylau o ger Llantrysant. Ydych chi'n gweld patrwm yn bendant yn fanna o'r rhai sydd wedi dod i'r brig, Rob? Odi, mae'r gorau yna yn y farni, so bob parch i'r ddoi feirniad, ond amser fi'n gweud mae'r ceffylau yn blaen, dyw na ddim byd yn erbyn nhw, maen nhw'n bwrpasol mewn ffordd, mae rhywbeth ein ffasiwn amdano nhw, nhw se. Dim rhywbeth sy'n a gormod o arab a gormod y moeti fe, mae'r ceffylau hyn fod yn bwrpasol ac yn rhwydd ac yn trafeilu'n rhwydd fyd. In third place, 1567, Charlotte Owen.
Llongyfarchiadau mawr I Jessica Pritchard a'r marchogaeth Borderfields Mr Titan I ennill y dosbarth cyntaf yn yr adran i'r Ceffylau Hela i'w marchogaeth. Come back to the Royal Welsh 2026 and you have won the same class as you won last year. How are you feeling up there? I think it's definitely better second time round. I was drawn fourth and he went lovely. He went as well as last year and yeah, I think probably the ride won him through, but like so delighted. And Lauren, my friend, owns him with her husband Gareth Rees, and they farm in Wenvo. So yeah, fantastic. A real family affair then, because of course you said you were pulled in fourth, yes. And then you do just hand the reins over to the judge and it's in the lap of the gods then, isn't it? But this boy certainly knew what he was doing. Honestly, I'm so chuffed with him. Like, he was so good. To come back a second year and he knows what the atmosphere is like, he's more settled again. He just really enjoys it here. So, hi, Granny. Can't ask for any more than that. Well, pob lwc yn y pencampwriaeth. Good luck in the championship. A llongyfarchiadau. Do that again, don't I? Thank you. Thanks for